Адыгей ТВ еплъхэм сэлам гуапэ фыдох, ди нэтыным фыдогъэблагъэ. Куэду дгъэгуващ, ауэ ди ӏэ къикӏакъым нэхъ псынщӏэу, нэхъ жьыуэ щӏэддзэну тӏэкӏу техникэ ӏуэхур зэран къытхуэхъуауэ щытащи аращ. Дэ ныщхьэбэ ди гуапэу, ди гуапэ дыдэу ди хьэщӏэ фыдогъэблагъэ. Адыгэ усакӏуэ хэкум щыщ Мамыкӏэ Къазбэч. Къэзгъэблэгъэну сыхуейщ иджыпсту. Къеблагъэ, си къуэш. Еблагъэ куэд ухъу, Нарт. Фӏэхъус гуапэ фыдохыр, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу, дыкъызэревгъэблэгъам хуэдэу. Ныщхьэбэ си гъусэщ Бахъсэн куейм и тхьэмадэ Гугухэ ящыщ, и цӏэр Хъусен, си ныбжьэгъу щӏалэ, дыздэлажьэуращ. Фӏэхъус апщий. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ди къуэш Хъусен, ӏейуэ ди гуапэт апхуэдэу нэтыным зэрыпхыхьар. Ди гуапэ дыдэ хъуащ. Абы щыгъуэ мо Бахъсэн теухуауэ тӏэкӏу дыбгъэцӏыхутэмэ, дауэ щыт фи ӏуэхухэр, фи лэжьыгъэм ди гуапэ хъунут. Бахъсэн теухуауэ жысӏэну сызыхуейр Бахъсэн куейм епхауэ мис мы мазэм и тӏощӏрэ блым Бахъсэн куейм епха Къэсейхьэблэ къуажэм илъэсихым щӏигъуауэ сабий пшыхь едгъэкӏуэкӏыуэ сабийхэм адыгэбзэр я бзэм къыпыкӏыуэ, адыгэ теплъэ иӏэу, фащэ ящыгъыуэ апхуэдэу дадокӏуэкӏыр, ди адыгагъэри ди хабзэри мыкӏуэдыжын щхьа, абы дыхущӏэкъуу апхуэдэу дыдолажьэри, мы мазэм и тӏощӏрэ блым сыхьэтыр зым Къэсейхьэблэ къуажэ щекӏуэкӏынущ зэчий зыбгъэдэлъ усэ пшыхь, илъэсихым щӏигъуауэ адыгэбзэм телажьэ щӏэблэхэр, хабзэм телажьэхэр, адыгэ теплъэ зиӏэ щӏэблэхэм Тхьэм жиӏэу щытмэ, телевидение каналитӏри къэкӏуэнущи, трахахэр фи пащхьэ къитлъхьэнурэ щыгъуазэ фытщӏынущ. Хъарзынэ дыдэ, фӏы дыдэщ апхуэдэу апхуэдэ лэжьыгъэ дахэ зэрыбгъэкӏуэкӏыр арэзы къыпхуохъу. Щӏэблэхэм мо игъэгушхуэу зэрыщытыр ари фӏы дыдэщ. Хабзэм усэ къеджэу культурэм иужь зэритым. Узыншэ Тхьэм уищӏ. Атӏэмэ, си къуэш Къазбек, мо куэд мыщӏауэ Куржым, Куржы къэралым адыгэ фестиваль ирагъэкӏуэкӏауэ щытащ. А фестивалым и щхьэусыгъуэр мо тӏэкӏу нэхъ дыбгъэцӏыхутэмэ, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ яӏар а фестивалыр ирагъэкӏуэкӏыну папщӏэ? Куржым илъэситху хъуауэ сыкӏуэн хуейуэ си ӏуэхур емыхъулӏуэ, узыншагъэкӏэ семыхъулӏэурэ ауэдурэ екӏуэкӏащ, ауэ мы иджы сыздэкӏуам мы Къэбэрдейм и мызакъуэуэ мы Кавказым епхауэ ди гъунэгъухэм я усакӏуэхэр, къэбэрдей усакӏуэ, ахэр ирагъэблэгъащ Куржым, къалэ Анаклие жыхуиӏэм дыщрагъэблэгъащ. Абы щекӏуэкӏащ зэхьэхэ усакӏуэхэм я усакӏуэхэм я усэхэм къеджахэщ, усэ дахэхэм къеджащ. Сэ апхуэдиз цӏыху щызэхуэсын си гугъакъым абы, пэжыр жысӏэнщи, гъуэгуанэри тӏэкӏу гугъущ икӏи кӏыхьщ, ауэ дэ ди лъэпкъым хуэфэщэн пщӏэ нэмыс, хабзэ къыкӏэлъызахьуэ апхуэдэу щытщ пщӏыӏэ. Дыздэкӏуам езы Грузием, Анаклием дымыкӏуэ щӏыкӏэ, Грузием и къалащхьэм Черкесский ассоциацэм епхауэ ди адыгэ ныпхэр фӏэдзауэ хэщӏапӏэ иӏэщ. Хэщӏапӏэ иӏэщ, ди уэркъхэр, пщыхэм я сурэтхэр фӏэдзащ, ди ныпхэр фӏэдзащ, ди тхылъхэр я дей я пащхьэм илъуэ щӏаджыкӏыу апхуэдэу щытщ. Иджы ар къызэригъэпэщащ Мераб Чыхуа жыхуиӏэм. Адыгэ лъэпкъыр фӏыуэ дыкъелъагъур, ди бзэри, ди хабзэри щӏеджыкӏыр. Дыдейм и мызакъуэуэ Ингушми, Шэшэнми, Абхазми, сэ сщӏэрэ, Уэсэтынми, Балъкъэр, Къэрэшей жыпӏэу щытми, ахэр псори щӏаджыкӏыр, ауэ псом нэхъ къыхэгъэщхьэхукӏауэ ди адыгэ лъэпкъым хуэгъэза ӏуэхугъуэщ дыщӏызэхуашэсар. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, зэрыжыпӏам хуэдэу, Ищхъэрэ Кавказым дэт лъэпкъхэм абы фестивалым кърагъэблэгъащ, адыгэ закъуэӏым, араӏэ? Нтӏэ, псори кърагъэблэгъащ, ауэ дэ ди ӏуэхум ехьэлӏа ӏуэхугъуэщ зытепсэлъыхьари, я лэжьыгъэри псори ди адыгэ лъэпкъым ехьэлӏа ӏуэхугъуэщ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт, модау фыздэкӏуам сыт хуэдэ гулъытэ къыфхуащӏа, дауэ фрагъэхьэщӏа къыджепӏэт? Абыкӏэ дыздэкӏуам, хэщӏапӏэ дыздекӏуэлӏам езы куржыхэм и мызакъуэуэ ди гъунэгъу лъэпкъэгъухэм ӏэплӏэешэкӏкӏэ гуапэу драгъэблэгъащ, гулъытэ къытхуащӏащ. Псалъэ дахэ куэд ди лъэпкъым къыхуэгъэзауэ къытхужаӏащ. Усэ куэд ди лъэпкъым теухуауэ ятхауэ я бзэкӏи къеджащ, урысыбзэкӏи къеджащ. Дамэ къыстекӏауэ сыкъэкӏуэжащ, кӏэщӏу жыпӏэу щытым. Дауэ, дахэ, дахэ дыдэ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо адыгэ лъэпкъым и культурэмрэ усэ лъапӏэныгъэмрэ куэду ягъэлъэпӏауэ щыту пӏэрэ? Дауэ уеплърэ Куржым кӏуам щыгъуэм фестивалым? Сэ абы жысӏэну сызыхуейр тӏэкӏу Къэбэрдеймкӏи яфӏэмыфӏынкӏэ хъунущ, ауэ сэ сыхуейт абыкӏэ дызэрагъэлъэпӏам хуэдэуэ ди лъэпкъым и ӏуэхугъуэр ягъэлъапӏэуэ, ди гъунэгъухэр кърашэкӏыуэ, абы ящӏа зэхьэзэхуэ фестивалым хуэдэ Къэбэрдейм щрагъэкӏуэкӏыну сыхуейт, апхуэдизкӏэ пщӏэшхуэ къытхуащӏащ. Ди бзэми, ди хабзэми, ди бэракъми, ди адыгэ лъэпкъми егъэлеяуэ пщӏэшхуэ къыхуащӏащ. Хабзэ яхэлъу, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ мы гъащӏэм емыкӏуэкӏауэ щытми, си гугъаӏым сэ куржыхэр апхуэдэу гу къабзэкӏэ къыдбгъэдэтуэ. Умылъэгъуамэ, уи нитӏкӏэ умылъэгъуамэ, уи фӏэщ хъунукъым. Апхуэдизкӏэ хьэщӏагъэ къыдахащи, сыхуейт фэри абыхэм щыгъуазэ фыхъуну. Трахауэ диӏэщ видео пычыгъуэхэр, ахэри куэд мыщӏэу фи пащхьэ къислъхьэу фэзгъэлъэгъуну сыхуейщ. Хъарзынэ, хъарзынэ хъунут, нтӏэ, дэ абым. Адэкӏэ сыноупщӏынут, мо Куржым укӏуащ, ар езанэу къыщӏэкӏынщ жыпӏа хуэдэу. Дауэ уеплърэ, мо зэщхьэщыкӏыу щыту пӏэрэ? Абыхэм я культурэ, абыхэм я хабзэхэр дэ дейм ещхьу щыт, хьэмэрэ зэщхьэщыкӏыу щыту пӏэрэ? Дауэ уеплърэ абы? Дэ ди хабзэм къытекӏуэн зыри мы дуней псом теткъым. Дэ ди культурэр сытым дей япэ итуэ, хабзэшхуэ адыгэ лъэпкъым хэлъу щытащ сытым дей. Иджыпсту тӏэкӏу дыдэхуэхауэ, ди щӏалэгъуалэ тӏэкӏу мэщхьэрыуэр, ди жагъуэ зэрыхъунщи, мы интернетыр зэран мэхъур. И сэбэпу къыдэкӏым нэхъ нэхъыбэ и зэраныгъэ къыдокӏыр. Ауэ абыкӏи хабзэ яхэмылъу схужыӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ мы Северный Кавказым епха къудамэм ди гъунэгъухэм хабзэфӏ яхэлъхьэщ, гулъытэ яхэлъщ, хьэщӏагъэ теухуауэ зыри къытекӏуэну си фӏэщ хъукъым, апхуэдизкӏэ гулъытэшхуэ яхэлъщ, гу къабзэ яхэлъщи. Я уэрамхэм ущрикӏуэм дей дэ бжыхь дэтхуеям хуэдэ, абыкӏэ зыри бжыхь къыщекӏуэкӏкъым. Уи лъэдийм дей нэс къэсурэщ, я пщӏантӏэм удоплъэр, я пщӏантӏэм къэкӏыгъэ хасам ущхьэпрыӏэбыкӏыуэ уедзакъэу пшхыуэ щытми, удашу уагъэхьэщӏэну фӏэкӏа. зы псалъэ зыри къыбжаӏэнукъым, ауэ дэ ди дежкӏэ ар къыпхуадэнукъым. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏыну сыхуейт иджы къыджепӏатэмэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр ирагъэкӏуэкӏуа, ирагъэкӏуэкӏа мы фестивалым? Усэ усэ еджэныра хьэмэрэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ящӏахэр? Ар тӏэкӏу кӏэщӏу жыпӏатэмэ. Мы ӏуэхугъуэм куэд щӏоупщӏэр, яфӏэгъэщӏэгъуэнуэ. Политикэм епхауэ уашауэ пӏэрэ? Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэу пӏэрэ влэжьар жари, ауэ сэ мыбы политикэ ӏуэху зыри къыщекӏуэкӏаӏым. Дыздэкӏуам хы ӏуфэм дашэщ дахэ цӏыкӏум хуэдэуи, мафӏэшхуэр ящӏри, Куржым я макъамэхэм дедэӏуащ, абы къыщынэмыщӏа Абхазым щыщ усакӏуэ усэ къеджэу дедэӏуащ. Мыкӏэ ди лъэпкъ, ди гъунэгъу лъэпкъэгъухэм абыхэми усэ къеджэуэ а пшыхьыр мафӏэ бзийр уафэм дрихьейуэ дахэ дыдэу псы ӏуфэм дыщагъэлъапӏэри, абыкӏэ къызэӏуахщ пшыхьри, дагъэхьэщӏэри унэм дыкърашэлӏэжащ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ар политикэ ӏуэхум хэмыхьауэ фӏы дыдэщ апхуэдэу. Культурэ культурэ ӏуэхущ, абым дгъэлъапӏэу ди нэхъ щытмэ, нэхъ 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 дахэу къикӏынщ, нэхъ Екӏуэкӏар нэхъ нэ культурэм епха, поэзием епха, усакӏуэхэм епха лэжьыгъэщ псори. Аращ, аращ. Нтӏэ, абы щыгъуэ сыт хуэдэ усэхэр уэ птхахэм щыщ яни еджауэ къыщӏэкӏынщ а фестивалым. Абыхэм дауэ сыт хуэдэ дауэ гу ялъытаха, сыт яжаӏа абы щхьэкӏэ? Адыгэ усэхэм елъытауэ зыгуэр къывжаӏауэ къыщӏэкӏынщ. Адыгэ усэхэм теухуауэ упщӏэ къызатащ, зытеухуар сыт птхыр щыжаӏэм щыгъуэ, дауэдэу мыхъуауэ щытми, япэ дыдэ укъэзыгъэщӏа уи адэ-уи анэм хуэгъэза усэ, анэм и бзэ, анэдэлъхубзэр сыт хуэдэ щӏэблэми и бзэм къыпыкӏын хуейуэ щытти, анэм хуэгъэза усэ сыкъеджащ, адэм хуэгъэза усэ сыкъеджащ, лъэпкъым хуэгъэза усэ сыкъеджащ. Махуэ ещанэм сэ нэхъыбэу тегъэщӏылӏауэ усэ нэхъыбэ сыкърагъэджащ, ауэ схузэфӏэкӏакъым лъэпкъым лей къытехьам хуэгъэзауэ усэ стхам сыкъемыджэу. Яфӏэфӏми, яфӏэмыфӏу щытми, политикэ ӏуэху зесхуэтэкъым, ауэ дэ ди адыгэр зэрыдэхуэхамрэ лей къызэрытехьамрэ, мы дунеишхуэм икъухьауэ ди лъэпкъыр дызэрытетым хуэгъэза усэр я пащхьэм сыкъиувэри сыкъеджащ. Иджы а усэхэм дяпэкӏэ зэрадзэкӏыуэ ди гъунэгъухэм я бзэкӏэ я щӏэблэхэри кърагъэджэну, езыхэм я усэхэми дэри зэддзэкӏыу ди щӏэблэр къедгъэджэну апхуэдэ унафэ тщӏыри дызэбгрыжащ. Хабзэнэ унафэ дахэщ, унафэ дагъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо иджыпсту жыпӏащ нэгъуэщӏ лъэпкъхэри мы фестивалым хэтахэщ. Куржы закъуэкъым, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри щыӏащ. Дауэ еплъахэрэ ди адыгэ культурэм елъытауэ? Сыт хуэдэ псалъэ къывжаӏар? Сэ си гуапэ дыдэу сызрихьэлӏар Тыркум и тхьэмадэ, хасэм и тхьэмадэ, мокӏэ акӏэ-мыкӏэ къикӏауэ Сирием и тхьэмадэ хасэм кърихьэлӏахэщ. Усакӏуэ кърихьэлӏащ, усакӏуэ лъэщ. Ипэкӏи срихьэлӏат, ауэ сыщыгъуазэтэкъым и усэхэм. Апхуэдизкӏэ гуми псэми къыдыхьэти, телефоныр зэӏэпытхри дызэхуэтхэну мурад тщӏащ. Абдежым дей къэсщӏащ сэ адыгэр иджыри зэрыдэмыхуэхар, ди бзэ зэрымыкӏуэдар. Абдежым дей адыгэ макъами къыщыӏуащ, уэрэдхэр щекӏуэкӏащ. Псори къэтэджу, ӏэгу еуэу пщӏэ къытхуащӏуэ. Ди адыгэбзэр абдежым дей щагъэлъэпӏащ фӏы дыдэу, си гуапэ ящӏащ. Хъарзынэ, фӏы дыдэ. Мой фестивалым теухуауэ сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Уэ уеплъащ, уигу ирихьахэр плъэгъуащ. Сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Сыт хуэдэ, яни, дэ апхуэдэу фестивалыр тщӏыуэ щытмэ, хъуну пӏэрэ? Дауэ уеплърэ абы? Упсэу, Нарт, упщӏэ хъарзынэщ, ар ауэ сытми упщӏэ лъэщым. Си гум илъу сыкъэкӏуэжащ, сыт дэ ар щӏытхузэфӏэмыкӏыр? Сыт дэ апхуэдэ фестиваль щӏытхуэмыщӏыр? Тхуэщӏынущ дыхуеймэ. Дэ дызыщыпсэу къэралыгъуэм депхауэ дымыныкъуакъуэуэ, правительствэм лажьэм дечэнджэщрэ мыпхуэдэ мурад диӏэщ, гулъытэ диӏэщ. Ди гъунэгъу Шэшэн, Ингуш, мокӏэ Осетин, Балъкъэр, Къэрэшей, ахэр псори мис а иджыпсту дызыгъэлъэпӏэнуэ Зэпиуда къыщӏэкӏынщ макъыр. Казбек. Казбек зэфӏэщ, хэпхуэс макъыр. Ди жагъуэ зэпиудащ макъыр. Ежьэнщ. Ди хьэщӏэр дежьэнщ, ауэ зэрыжыпӏам хуэдэу, зэрыжытӏам хуэдэу мы фестивалыр Куржы къэралым, Джорджием щрагъэкӏуэкӏуа щытащ адыгэ культурэм елъытауэ ӏуэхугъуэ щрагъэкӏуащ. Нтӏэ, упщӏэ фиӏэу щытмэ, деплъынщ, Визир Забит иджыпсту ди хьэщӏэр къигъэзэжмэ, мы упщӏэр деплъынщ. Ди жагъуэ ауэ зэпиудащ ди хьэщӏэр ди гъусэжӏым иджыпсту ди гъусэӏым эфирым. Къазбэч къэбгъэзэжа къыщӏэкӏынщ. Дыножьэ. Къазбэч? Ди жагъуэщ. Нтӏэ, иджыри къэтщӏыжынщ, фэдгъэцӏыхун хуейщ иджыри зэ Мамычэ Къазбэч, адыгэ усакӏуэ, хэкум щыщ. И усэхэр ди сабийхэр, ди щӏэблэхэр къоджэ фӏы дыдэу. Икӏи мы фестивалым хэтащи, абым папщӏэу къыджиӏэу щытащ, ауэ зэпиудри ди хьэщӏэр иджыпсту ди гъусэжӏым эфирым. Дыножьэ. Ди жагъуэщ. Сыт тщӏын? Апхуэдэу ди эфирыр дыухынщ. Ди хьэщӏэр лъапӏэ, ди эфирым ди гъусэжӏым. Мамычэ Къазбэч. Мара? Нтӏэ, ди гъусэ ди нэтыным еплъахэм Тхьэр зэхуэфхъухэ псоми. Нэхъ фыкъикӏа. Хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Узыншэу фыщыт.